Di DPL kabe bisa mi hopi kara nobo, karanan ku no ta ta yega DPL nan ta yegando, hopi lokal, sigur tambe hopi trahadornan stranhero ku ta kinan. Tin hopi trahador ku ta buskando un otro oportunidat ku kisas si un trabou kaba pero nan ta tende di kisas e posibilidatnan interesante di di karera, di progreso den nan karera ku Iberostar ku nan proyektonan nan ta nan ta representa nan ta representa pa nan. I entre ayer i awe nos ta yegando awor aki 500 trahador, ciudadano, ciudadana cu a bin ta registrando, manera bo ta weta hendenan ta canando cualkier tur momento drenta pa registra pa un oportunidad pa trabou y e job fairnan aki ta atrobe no ta no ta no ta prome biahe ta tuma lugar, nos ta tin anteriormente job fair mi ta weta Richenel un rato hunto cu AFBA, si si otro hotelnan tambe y ta y tin mas hotel ta pidiendo. Esaki ta importante pa nos mustra e agresividad cu cual tur stakeholder, gobierno a traves di su departamento di Progreso Laboral, DPL, hunto cu proyecto y desaroyadornan y empresanan ta haciendo activamente un forma activo, agresivo buscando trahador. Ora cu nan ta bisa si pero ta ta trabounan aki ta pa stranhero. No ta berdad. Nos rubianos yunan di tera ta haya oportunidad. Hopi di e proyectonan aki ta prefera yu di tera cu trahadornan cu no solamente di afo pasobra mester legalisa permiso, e ta un trajin pa legalisa permiso, trece hende di afo ta un trajin pa trece hende di afo, ademas costoso. Nan ta prefera e calor di servicio di nos yunan di tera. Loke ami ta pidi nos yunan di tera, manera bo ta wei ta kaba kinan entre ayer i awe na den e feria di trabou aki, e job fair aki di Berostar ku DPL, ku tin hopi lokal, hopi yu di tera ta ta bezig ta meld i di loke ami tin komprendí nan ta bai haya oportunidat tambe. I tanten ku nos tin un nivel di desempleo, e ta bahando drástikamente, ta 4.3 aña pasá. Ta signifiká ku tòg ainda tin un gran kantidat di yunan di tera ku ta sin trabou, ta desempleá i nos kier pa tur ta na trabou. Nos ta agradesido na Iberostar p'e oportunidat ku nan ta brinda di konforme maneho ku nos ta hibando pa duna nos yunan di tera preferensia, promé lugá, promé opshon pa yega na e trabounan aki. Nos ta gradisí nan pa e inisiativa aki huntu ku DPL i e bon kos ta bo ta weta ku e bon ehèmpel aki ta inspirá otro hotelnan, otro proyektonan, otro kompanianan pa hasi meskos. Nos a mi ta kòrda mi ta ta na esun di AFBA nos mester bai awor aki organis'é ku Secrets ta bin mas ke men na tur nos yunan di tera esunnan ku kier traha ta buskando un otro oportunidat please mèld ami no por registrá pa bo. Abo mester bin kinanan registra pa bo mes y atrobe esaki no ta e ultimo biaha, esaki ta 2 dia a produci 500 interesado pa traha na Iberostar. Bo ta bay tin chance despues pa sigui aplica si bo no a bin den e 2 dianan aki y ta bin mas proyecto cu mester pa nos yunan di tera meld y atrobe pa tur e proyectonan cu ta bin como como Ministerio di Salud como Ministerio di Ministro di Labor. Ta mi tarea i minister di di enkargá ku Dimas i integrashon, mi ta mi tarea pa perkurá pa tin sufisiente trahadó pa karga henter e progreso i desaroyo aki. E job fair ta di nuebe or te ku tres or di atardi. Importante ta pa bo bin mas trempan posibel, esnan ku a bin ayera sa e fluho ta ta basta grandi, konsekuentemente e ta dura un tiki mas largo pa nos por atendé tur hende. Pero si tur hende ta wòrdu atendí, esei ta importante pa menshoná. Tur hende ta wòrdu atendí. Ta rekomendabel pa tur hende bin mas trempan posibel, ya kaba tin kasi un or. Pues bo tin ainda 2 ora pa yega akinan. E proseso ta lo siguiente, ora un hende yega akinan, e promé kos ku nos ta bai hasi ta, si e persona no ta registrá na DPL ainda, nos ta bai registrá su persona promé, tuma tur su datosnan, pone esaki den nos database, i a base di esei nos ta hasi un rekomendashon na Iberostar ku ta akinan presente, pa nan hasi un entrevista ku nan di biaha. Dus esei ta e proseso ku ta kaminando ayera i awe. Klaro nos ta bai evaluá otro siman kon esaki a bai i si tin nesesidat pa mas biaha nos lo bai evaluá e parti ei tambe. Kisas, mi ta djis bisa algu awor, kisas pa riba di brùg. Nos ta bay wak con esey ta bay turn out den nos evaluacion otro siman. Sigur cu si. Documentonan cu hende tin cu trece, diplomanan, certificadonan? Claro, e ta facilita e proceso y e tempo si bo tin un CV y tambe, claro, bo ID valido pa bo por registra na Bali y tambe na DPL. Dus, pa resumi, bo tin cu registra na DPL prome y despues bo ta tuma un entrevista cu Iberostar su recurso humanonan. Locual mi kier pone tambe claro ta, e minister papia di un rato pasa, bo ta haya tambe hendenan kisas ta bin job fair cu, ban bisa un ehempel, ta un permiso. E grupo aki nos ta filter down pa ki tipo di permiso, si por cambio di firma, etc. Esnan cu por cambio di firma, a base di aantal permisonan cu nan tin, etc. Esey nan ta considera pa haya un entrevista cu e hotel tambe. Pero no cu DPL ta recomenda esey. Dus DPL su minister bisa, e meta principal di nos semper ta y ta pa nos local haya trabou prome. Dus p'esey nos tin, esey ta nos meta, cu nos kier aloca mas hopi hende local posibel na pia di trabou.